Na·sikrang, na·sikrang, pinga Raja Balaniko nokko. Piatai, A·chikrang. Oi! Raja Balani bajalko pingjok. Illegal rikgiparangko. Hai, pibo, pibo, pibo. Hai, sampa dongnabe, sampa dongnabe. আমরা মনে হয় আপনার 53টা দিছি তো। আমার হাতে সাইন করা সিএইচআরই 53টা আমরা সাবমিট অলরেডি করছি অ্যালটমেন্টের জন্য। আপনারা এরাও দেন না, ওই 11 বাজার দিকে সব জমাই দিতে, মানে ওটা আলোচনা করিস। আমরা কিন্তু অলরেডি 53টা জমা দিচ্ছি, যদি ওই 53টা 20টাও পাই হয়, আরো 5টা হয়তো করলেও হয়। ওরা কোনো এইবার নোটিশ নাই, এর আগে তো নোটিশ দিছিল, ওইবার যেটা তাদের নোটিশ দিছিল, এবার ভাই। Sakgittam daksonga ia channel-ona na·song biding kipsangko knana gita man·kana gita man·aha. Ia October-ni 15 tarik 2025-o Rajabala bajaro illegally District Council-ni a·rango nokrangko rikemang ba mamang uamang permission gri rike dongani gimino re·baemang check-rangko ka·aha ba uamangni lekkarangko bi·genchimon uamang lekkarangko mesokna gita man·jaha. Ian District Council-ko chalaienggipa sahebrang baksana A·chik NGO-rang nangrime re·baemang uamangni illegally songdonge ba dokanrangko skatang District Council-ni mamung permission gri rikani gimino pie galangaha. Da·ode uni gimino uamang mamung notice-ko on·ja nemang uamang kakket bicharko nanga nemang bi·anganiko dakenga. Un kakket bichar uamangni an·tangtangni illegal dokan rike donganikode uamangde ong·e nikaia ba kakketko nanga nemang aganangenga. Io Rajabalani local MLA-rangba ua meeting-ona uamangko okamete meeting-rangko ka·angaha. Unbaksana da·o Rajabala elakao 2026-o District Council-ni MDC-o chakatna senggipa Sri Andrews Marak ia kamrangko bia mikkangchi MDC chegenchimode Rajabalani jemangan dokanrangko seal ka·arangko man·ahachim, ua dokanrangko NGO-rang ba District Council ba Turachina ra·angjawa, ba na·songan ia kamrangko ino ka·e cha·na gita man·gen, dokanrangko dakna gita man·gen. Anga MDC ong·genchimode Rajabala bajarko name dake tarieming ba dokanrangko seal ka·giparangko na·simangna name kamrangko ka·e on·anggen nemang talatangaha. Na·simang biding kipsangko knae nina gita man·gen. Ba gitalgipa channel-ko like aro subscribe ka·e donangbo, jedako dingtang dingtang kobor ba video-rangko na·simang ia channel-o niksona gita man·gen. নিয়ে যাব এরকম না। কাউন্সিল এটা কি সিজ করছে, এটা কি সিল করছে, এই বিল্ডিং করছে, এটা তো রাজাবালা বাজারটা তুলা নিয়ে যাব না, এনজিও গুলা ওইখানে নিয়ে যাব না। কিন্তু এটা তো আপনার এখানে যেটা পার্মানেন্ট লোকাল মানুষ আছে, এই আপনার প্রপার্টি, আপনারা এখানে বসবো, আপনারা এখানে বাজার করবো, বা আপনারা এখানে কি সবজি বিক্রি করবো। হ্যাঁ, এখন যদি আমি লিডার হই, এটা সব আমি ভালো করিয়া কাম করিয়া দিব আপনার এই রাজাবালা বাজারটা।